Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün değişik bir giriş olacak çünkü bir çekilişimiz var. Bunu gecikmiş bir 1000 abone çekilişi olarak düşünebilirsiniz. Çekiliş detaylarından önce bize destek olan, kısa sürede büyümemizi sağlayan herkese çok teşekkürler. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bu yoldaki en önemli motivasyon kaynağımız oldunuz. Görüşleriniz benim için çok önemli. Bu yüzden attığınız tüm yorumları okuyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Sizleri daha önce hiç görmedim. Ama artık yorumlarda isimlerinizi görünce sizi tanımış gibi hissediyorum. Çünkü baştan beri her videomuza yorum atan arkadaşlar var. İsimlerine de aşina oldum artık. O yüzden hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Çekilişimizin detaylarına gelecek olursak, görmüş olduğunuz bu tabloyu çekilişe katılan birine hediye edeceğiz. Katılmak için de yapmanız gereken çok basit. Kanalımıza abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara Instagram kullanıcı adınızı yazmak. Kazanan siz olursanız size ulaşım sağlayabilmemiz için Instagram adını paylaşmanız önemli. Instagram adresi ile ilgili bir şart, kural yok. Yani fotoğrafı olsun olmasın, takipçisi olsun olmasın hiç önemli değil. Amacımız size ulaşmak sadece. Bu arada çekilişin sonuçları Instagram hesabımızdan da paylaşılacak. O yüzden oradan da takip etmeyi unutmayın. Eğer katılım yoğun olursa sık sık çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Devamının gelmesi size bağlı yani. Çekilişimizin detayları bunlardı. Şimdi hazırsanız hikayemize geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba abla. Sana anlatacaklarım var. Bugüne kadar kanalınızdaki tüm hikayeleri dinledim. Ve inanın benim yaşadıklarım da dinlediklerimden aşağı değil. Ben üniversiteyi başka bir şehirde kazanınca yurda yerleştim. Devlet yurduydu. Zaten özel yurtta kalmaya param yetmez. Neyse. Ben yurda yerleştim. Odamdaki kızların 2 tanesi 3. sınıftı. Ben ve diğer arkadaş 1. sınıftık. İsimlerini söylemek istemediğim için gizlemek istiyorum. 3. sınıflar Çiğdem ve Betül olsun. 1. sınıf olan kıza Pelin ve benim adıma da Tuğçe diyelim. Hayatımda ilk kez ailemden uzak kalıyordum. Yurda geldiğim ilk gün ağlamakla geçti. Kimseyi de tanımadığımdan bunalıma girmiştim. İlk gün böyle ağlamalarımla geçti. Yemek bile yemedim. Baktım yapacak bir şey yok. Eşyalarımı yerleştirdim ve biraz temizlik yaptım. Buraya alışmalıydım. Çünkü 4 sene burada kalacaktım. Yurdu gezdim biraz. Çalışma odalarına, mutfağına falan baktım. O gün oda arkadaşlarımla da biraz sohbet ettim. Biz 105 numaralı odadaydık. Arkadaşlarla biraz sohbet edince rahatladım. Onlar da benim gibi insanlardı. Anladım ki çekinmeme neden olacak bir durum yoktu ortada. Galiba biraz abartmıştım. Akşam etrafı keşfetmek için hep beraber dışarı çıkalım dediler. Uzun uzun kampüsü gezdik. Sonra tekrar yurda geldik. Geldiğimizde banyo tarafına doğru ellerimi yıkamak için gittim. Bu arada da diğer odaların önünden geçiyordum. O esnada önünde olduğum odadan tuhaf sesler geldiğini fark ettim. Ben ilk başta bir ilahiye veya duaya benzettim bu sesleri. Odaya baktım. 101 numaralı odaydı. Sesler garipleşti ve korkunç kalın bir sese dönüştü. Yurdun ne kadar güvenlikli olduğunu bilmesem içeri erkek arkadaşlarını sokmuşlar derdim. Neyse, belki bilgisayar açıktır ve onun sesidir diye düşündüm. Ben lavaboya girerken 101 nolu odanın kapısı açıldı. Hemen hızlandım, ilgilendiğim belli olmasın diye. Odadan çıkan kız arkamdan geldi. Elinde bir kova vardı. Zor taşıdığından içinin dolu olduğu, hatta yüksek ihtimal su olduğu anlaşılıyordu. Bir yandan ellerimi yıkarken bir yandan da aynadan kıza bakıyordum. Kovanın ağzında kapak vardı ve öylece bekliyordu. Sanki benim çıkmamı istiyordu. Suyu dökmek istese banyo kısımları boş, oraya dökebilir. Tuvaletler boş, oraya da dökebilir. Ama bekliyordu. Ben de bunu anlayıp hızlıca çıktım. Ama aklım orada kaldı. Merak ettim doğrusu. Odaya girdiğimde diğer kızlara 101 nolu odadakileri tanıyor musunuz dedim. 3. sınıf olanlar
Tanıyoruz ama samimi değiliz. Onlar kendi aralarında takılır. Biraz tuhaflar dediler. Bunu duymam beni iyice meraklandırdı. Çünkü tuhaf olduklarını düşünen sadece ben değilmişim dedim. Ertesi gün yurda geldiğimde banyo yapmak istedim. Havlumu, şampuanımı alıp duş kabinlerine yöneldim. Duş kabinleri perdeliydi. Havlumu asıp perdeyi çekeceğim esnada dünkü kızı gördüm yine. Eline bir sargı bezi sarmış, içeri girince açtı. Beni fark etmedi galiba ya da fark ettiyse bile ona baktığımı anlamadığını düşünüyorum. Sargısını açtı, lavaboda kolunu yıkamaya başladı. Görebilmek için biraz daha oyalandım, kapatmadım perdeyi ve kolundaki yaraları gördüm. Bu yaraları kavlatıp tekrar kanatıyordu, çok ürktüm. Hemen perdeyi çektim. Manyak mı bu diye düşünmeye başladım. Başlarda böyle gizli gizli takip etsem de bir gün merakıma yenik düştüm. O anı anlatayım sizlere. Gece uykumdan uyandım ve tuvalete gitmek için kalktım. Yine o odanın önünden geçiyordum. Ve aynı tuhaf sesleri duydum. Bu sefer daha netti. Sanki Arapça ya da benzer başka bir dil. Yine erkek sesiydi, kalın ve oldukça ürkütücü. Bilgisayardan, telefondan gelir gibi değildi bu ses. Kapıya doğru parmak uçlarımda yaklaşıp anahtar deliğinden bakmak istedim. Bunu yapmam çok yanlış, biliyorum. İçeri doğru baktığımda sadece kızları gördüm. Dördü de yere oturmuş konuşuyorlardı. Erkek falan yoktu. O esnada arka taraftan bir ses geldi. Çabuk git buradan. Çığlık atmamak için ağzımı kapattım. Hemen koşarak odama girdim. Kalbim yerinden çıkacaktı sanki. O ses neydi diye sabaha kadar düşündüm. Sabah okula gittim ama ölü gibiydim. Hem uykusuzluktan hem de korkudan bu hale gelmiştim. Yurda gitmek istemiyordum ama mecburdum. Kızlara anlatamadım. Çünkü başkasının odasını gözetlediğimi bilmelerini istemedim. Bir süre hiçbir şey olmadı. Ben o sırada yurt çalışanları ile de kaynaştım. Hizmetli ablayla mesela. Çok iyi anlaşmıştık. Bizim yurtta odalar öğrencilerin izni olursa temizlenir. Yani öğrenciler kapıya temizleyin yazarsa çalışan kadın girer, temizler, çıkar. Ama yazmazsa asla girmez. Bu kadının adı Nurdan'dı. Nurdan abla bir gün geldi yanıma oturdu. Yurdun kapısının önündeki banklar vardı. Oradaydık. Çok yoruldum dedi. Şakasına bana bir gün yardım et bari dedi. O an bunun müthiş bir fikir olduğunu düşündüm. Ablaya temizlik için yardım etmek demek, girmek istediğim odalara girmek demekti. Tabii abla ne demek? İstediğin her zaman yardım ederim sana dedim. Şaka yaptım falan dese de çok ısrar ettim. Bak benim haftaya boş günlerim olacak. Okula gitmeyeceğim. Sana yardım ederim dedim. Duyulursa benim başım ağrır. Seni odalara sokamam dedi. Kim duyacak abla? Sen merak etme dedim. Bir şekilde ikna ettim. Ve bir haftanın geçmesini sabırsızlıkla bekledim. Sonunda o gün geldi. Ben okula gitmedim. Üstüme eski kıyafetler giyip koridora çıktım. Hemen 101 nolu odanın önüne geldim. Amacım temizleyin yazısı var mı yok mu onu görmekti. Eğer varsa amacıma ulaşacaktım ama yoksa boşuna akşama kadar temizlik yapmış olacaktım. Baktım kapının üstüne kağıt yapıştırmışlar ve temizleyin yazıyor. Derin bir oh çektim. Hemen aşağı inip Nurdan ablayı buldum. Ben hazırım. Sen bana kovaları, deterjanları ver. Bizim olduğumuz kattan başlayayım dedim. Beraber aynı odalara girelim dedim. Yine ikna ettim. Sen üst kata çık, ben burayı bitireyim, öyle daha çabuk olur dedim. Yine ikna oldu. Üst kata çıktı. Çok hızlı olmalıydım. Her an biri gelip beni görebilirdi ve hem benim hem de Nurdan ablanın başı çok ağrırdı. Bu yüzden odaya hızlıca girdim. Kapısını kapattım.
Temizleyin yazdıklarına göre odada gizli bir şey varsa bile saklamışlardı elbette. Bu yüzden saklamış olacakları yerlere baktım. Biliyorum. Yaptıklarım son derece yanlış. Çekmecelerini açtım. Dolapları zaten kilitliydi. Yanlış anlamayın lütfen. Amacım asla hırsızlık yapmak, bir şey çalmak değildi. Benimkisi sadece meraktı. Çekmecelerini açtım, bir şey yoktu. Normal kağıt, kalem gibi şeyler vardı. En alttaki çekmeceye baktığımda ise çok farklı bir kolye gördüm. Elime aldım. Üçgen şeklindeydi. İçinin de açılabilir olduğunu fark ettim. Açtım, muska gibi yine üçgen şeklinde bir şey çıktı. O anda ablanın ayak seslerini duyunca panikle kolyeyi cebime atıp çekmeceyi kapattım ve süpürgeyi aldım elime. Abla deterjanları almaya gelmiş, alıp gitti. Yakalanma korkusuyla kıpkırmızı olmuştum. Kapıyı da kapatamadım bir daha, şüphelenmesin diye ve odayı temizleyip hızlıca çıktım. Temizlik bitince ablayla kahve içtik. Çok teşekkür etti. İnanılmaz yorulmuştum. Abla müsaadenle ben odama çıkıp biraz uzanayım dedim ve odama geçtim. Yorgunluktan uzanırken uyuyakalmışım. Uyuduğum anda karabasan çöktü bana. Rüyamda bomboş arazi gibi bir yerdeydim. Baktığım yerin ucu bucağı yok. Sanki o yol sonsuza kadar dümdüz gidiyor gibi. Ben de o yere doğru yürüyorum. Adımlarım giderek ağırlaşıyor. Bir süre sonra adım atmaya gücüm kalmıyor. Ayaklarımı zorluyorum kaldırmak için, olmuyor. Başımı eğip ayaklarıma bakıyorum ve ayaklarıma dolanmış onlarca yılan olduğunu görüyorum. Üstüme doğru çıkıyorlar. Onları uzaklaştırmaya çalışıyorum. Çırpınıp duruyorum. Sonra birden gözümü açtım. Kalkıp su almak istedim. Doğrulmaya çalıştım ama doğrulamadım. Bütün vücudum karıncalanıyordu ve ben felçli gibi hiç kıpırdayamıyordum. Odaya kızlar gelmişti. Seslerini duyuyordum. Hatta görüyordum. Gözlerim açıktı ama hareket edemiyordum. Bağırıyordum, sesim çıkmıyordu. Dikkatlerini çekmek için kolumu, elimi kıpırdatmaya çalışıyordum. Olmuyordu. Çok korkunçtu. Sonra yavaş yavaş vücudum çözüldü. Sıçrayarak kalktım yataktan. Kızlar ne oldu sana dediler. Su istedim. Sonra da onlara beni gördünüz mü ya da sesimi duydunuz mu bağırdım ama sesim çıkmadı. Hareket de edemedim dedim. Hayır, geldiğinizden beri uyuyorsun dediler. Yatağın içinde oturup sakinleşmeye çalıştım. O sırada cebimdeki kolye geldi aklıma. Ne olduğuna bakacaktım ama bunu kızların yanında yapmak istemedim. Kalktım, lavaboya gittim. Hiç kimse yoktu. Hızlıca çıkarıp içindeki muskayı aldım ve onu da açmaya başladım. Açtığımda bunun hiç de masum bir kağıt olmadığını düşündüm. Çünkü temsili bir şeytan resmi vardı. Boynuzları, 3 çatallı değneğiyle. Üstünde de hiç anlayamadığım şeyler yazıyordu. Ben buna bakarken arkamdan biri omzuma dokundu. Hemen döndüm arkama panikle. O kızdı bu. 101 nolu odadaki kız. Görmüş müdür elindekini diye düşündüğüm esnada "Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ver onu çabuk" dedi. Suçluydum. Resmen çalmıştım. Ellerim titreyerek verdim. Aldı kolyeyi ve kağıdı. Sonra da "Bunu yaptığına pişman olacaksın" dedi. Nefesim kesildi sanki. O an keşke zamanı geri alabilsem dedim. Çünkü hiç bu işlere bulaşmamam gerektiğini ilk kez o zaman anladım. Karabasan görmemi de buna bağlıyorum. O günden sonra çok değişik olaylar yaşadım. Mesela ben namaz kılıyorum. Yurtta da üst katta mescit vardı. Namaz kılmak için oraya çıktım. Odada hiç kimse yoktu. Ve herkesin giymesi için bırakılan etek vesaire vardı. Eteği giydim. Eşarbımı düzeltip namaza durdum. Ama bir an beynim resetlendi sanki. Ellerimi kaldırıp göğsümde birleştiriyordum ama Allahu Ekber demek aklıma gelmiyordu. Bırakın duayı unutmayı,
Daha namaza başlamayı bile hatırlayamıyordum. Tekrar baştan denedim. Ellerimi kaldırdım ama hatırlayamadım. Aklımı yitiriyordum sanki. Bir süre düşündüm. Hatırlayamayınca gözüm ufak kitaplığa ilişti. Namaz hocası kitabı vardı. Oradan bakıp hatırlayayım dedim. Kitabı açtım. Gördüklerim karşısında şok oldum. Sayfalar bomboştu. Altında numaralar vardı, yani 1. sayfa, 2. sayfa diye. Ama başka bir şey yoktu. Çığlıklar atarak odama koştum. Kızlara çabuk söyleyin namazda ne diyorduk diye sormaya başladım. Delirmiş gibiydim. Onlar da şaşırmıştı ve bu halimden korkmuştu. Suratıma bakıyorlardı sadece. Ne olur bakmayın, söyleyin, namazda ne diyorduk, söyleyin diye bağırırken bir anda bayılmışım. Gözümü açtığımda birkaç görevli ve kızlar başımdaydı. İyi misin dediler, iyiyim dedim. Hastaneye gitmek istemediğimi söyledim. Görevliler gittikten sonra kızlar bayılmadan önceki halimi anlattılar. O kısmı pek hatırlamıyorum ama hepsini sarsıp sallamışım. Namazda ne diyorduk diye sormuşum. Çıldırdığımı düşünmüşler. Ben de öyle düşünmüştüm. Odadan çıkmak istemiyordum. Çünkü 101 nolu odayı görmek istemiyordum. Çok korkuyordum. Bu korkudan bir süre ne mescide çıkabildim ne de namaz kılabildim. Başka bir yurt araştırdım. Buradan gitmek istedim. Ama hiçbir yurtta yer kalmamıştı. O odanın önünden geçerken mümkün olduğunca hızlı olmaya çalışıyordum. Biriyle karşılaşmamak için. Bir gün yemekhaneden çıkıp yurda geldim yine. Uzun zamandır duş almamıştım. Artık almam gerekiyordu. Hızlıca banyoya girdim. İşimi bitirip bir an önce odama girmek istiyordum. Şampuanımı öyle hızlı sürüyordum ki sağa sola sıçrıyordu. Gözlerimi kapattım, suyu açtım. Sonra köpük gidince gözlerimi yavaş yavaş açtım. O sırada karşımda birini gördüm. Bu görüntü saniyelikti. O yüzden neydi, neye benziyordu hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum. Doğru düzgün yıkanamadan havluyu sarınıp odaya koştum. Üstümden köpükler akıyordu. Kızlar şaşkınca baktı. Çok korktum, ne olur. Biri ben yıkanana kadar orada durabilir mi dedim. Gülmeye başladılar. Bir tek ben gülmüyordum. Pelin ben dururum dedi. Gülerek geldi yanıma. Neyden korktun dedi. Cevap vermedim. Sen beni burada beklesen yeter. Arada da burada mısın diye sorarım. Buradayım dersin. Olur mu dedim. Tamam dedi. Suyu açtım tekrar. Ara ara da Pelin burada mısın diye soruyordum. Her seferinde Pelin'in o ince sesi buradayım diyordu. Ama son soruşumda öyle olmadı. Pelin burada mısın dedim. Çok kalın, ürkütücü bir erkek sesi buradayım dedi. Donup kaldım. Çıkamıyordum korkudan. Pelin diye bağırmaya başladım. Ağlamaya başladığım esnada Pelin perdeyi açtı. Buradayım diyorum, duymuyor musun, neden ağlıyorsun dedi. Beni odaya getirdi. Biz güldük ama durum ciddi herhalde. Yanlış anlama. Bir doktora falan mı gitsen acaba dedi. Çok sinirlendim bu dediğine. Pelin ben deli değilim. Gördüklerimi siz görmüyorsunuz sadece dedim. Ne gördüğümü sordular. Deli muamelesi yaptıkları için anlattım her şeyi. Beni deli olarak bilmelerinden iyidir diye düşündüm. Anlattığımda hepsi de şok oldu. Benim doktorluk bir şeyim yok ama hocaya gideceğim dedim. Ve bir hoca buldum. Yanına görüşmeye gittiğimde tam zamanında gelmişsin. İfritler seni ele geçirmek üzereymiş dedi. Hayatımda ilk kez ifrit diye bir şey duymuştum. Beni koruması için bir muska verdi hoca. Ama bunun yeterli olmadığını, bir de bana bir koruyucu vereceğini söyledi. Koruyucu dediği, koruyucu bir cin. Üstündeki musallat kalkana kadar korur seni dedi. Korkuyordum. Ama çaresizdim. Hocayla görüştükten sonra gerçekten hiç kötü bir şey yaşamadım. Ve korunduğumu her adımımda hissettim. O koruyucu cin beni sabah namazlarına bile uyandırıyordu.
101 nolu odadaki kızlar ise ben hocadan geldikten bir hafta sonra falan yurdu terk etti. Hocanın dediğine göre bana verilen koruyucu cin onları kovmuş. Şu an Allah'a şükür hiçbir şeyim yok. Hepsi geride kaldı. Koruyucu bir cinim de yok. Bu sadece geçici bir süreliğine verilmişti. O hoca beni çok büyük, çok kötü bir durumdan kurtarmış oldu. Hikayemi seslendirirseniz sevinirim. Teşekkürler. Evet, hikayemiz burada sonlanıyor. Ben bu kişiyle konuştuğumda ona da açıkça söyledim. Şimdi de söylemekten çekinmiyorum o yüzden. Sen kaşınmışsın dedim. Gerçekten doğru söylüyorsun abla, biraz kaşındım dedi. Merak insana neler yaptırıyor. Yani birisinin odasına giriyorsun, çekmecelerini karıştırıyorsun ve bunu yapabilmek için de koca bir yurdu temizlemeyi göze alıyorsun. Yani bu nasıl bir merak? Gerçekte de bu kadar meraklı bir insan mı acaba? Yoksa sadece olayda paranormal bir şeyler hissettiği için mi girdi o odaya? Çok enteresan. Allah korumuş, ne diyelim. Herhalde bundan sonra hiçbir şeyi merak etmez artık. Şaka bir yana, bu arada kızın üniversitesini ben biliyorum, hangi üniversitede okuduğunu, bu olayların yaşandığını. O üniversite de gerçekten hatırı sayılır bir üniversite. Yani gerçekten yüksek puan alarak gidilebilen bir üniversite. Böyle olayların olması çok enteresan. O kızlar o odada büyü mü yapıyordu, ritüel mi yapıyordu, başka bir şey mi yapıyordu? Artık orasını bilmiyorum. Ama iyi şeyler yapmadıkları kesin. Kızın anlattığına göre o kağıtta gördüğü şeytan figürü belki satanistlerdi, belki daha başka bir inanç sistemindeydiler. Oralarını bilemiyorum. Ama iyi bir şey olmadığını anlayabiliyoruz hepimiz. O yüzden demek ki kötülüğün tahsil durumuyla hiçbir alakası yok. Bu olayda keşke kızların nasıl gittiğini de bilebilseydik ama kendisine de sordum, o da bilmiyormuş. Yani kızlar ne oldu da orayı terk etti? Neler yaşadılar acaba? Ama iyi ki de gitmişler. Sen de onların sayesinde kurtulmuş olmuşsun, ne güzel. Kalsalardı kesinlikle çok daha kötü şeyler yaşayacağını düşünüyordum, emin ol bundan. Çünkü tehdit etmiş ve bunları yaptığını pişman olacaksın demiş. Bu ağır bir tehdit aslında. Bir iki olayla da bitecek gibi gözükmüyormuş aslında. Ben dedim hikayeyi okurken herhalde daha çok şey yaşadı ama hocaya gitmesi bir anlamda onun bu işten çok kolay kurtulmasını sağlamış. Herkes senin kadar şanslı olmayabilir. Bu yüzden bu derece merakın iyi olmadığını da anlamış olduk. Takma adıyla Tuğçe'ye hikayesini bizimle paylaştığı için teşekkür ediyorum. Sizlerin de başından geçen bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.